Longuinhos Monteiro sai sasin ba kazu fa'an kupon kombustivel ne'ebé alegadamente pratika husi membru PNTL na'in-tolu. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili Kuarta ne'e realiza prosesu julgamentu hodi kontinua rona sasin Longuinhos Monteiro kona-ba kazu fa'an kupon kombustivel iha fulan Outubru tinan 2014, ne'ebé alegadamente envolve husi arguidu membru PNTL na'in-tolu ho inisiál DM, LL no BDS. Iha sala julgamentu atuál Diretór Jerál SNI Longuinhos Monteiro hateten ba tribunál, momentu ne'ebá nia hanesan Komandante Jerál PNTL no durante iha nia mandatu, nia la fó orientasaun ba parte lojístika atu enxe kombustivel ba iha karreta privadu sira, maibé nia fó orientasaun de'it atu jere kombustivel ne'ebé iha hodi fasilita servisu membru polísia sira-nian iha terrenu. No wainhira iha problema kombustivel la sufisiente, sira sempre halo liña koordenasaun internál hodi apoiu malu, maibé kona-ba kazu ne'e nia la iha koñesimentu. Tuir akuzasaun, Ministériu Públiku sita katak kazu ne'e akontese iha fulan Outubru tinan 2014, momentu ne'ebá arguidu DM no LM nu'udar membru PNTL baibain, enkuantu arguidu BDS nu'udar Diretór Lojístika Komandu Jerál PNTL nian, ne'ebé jere kupon kombustivel hodi enxe ba karreta PNTL hodi hala'o servisu. Maibé iha momentu ne'ebá arguidu BDS foti kupon kombustivel ulun hitu, kada kupon ida dolar amerikanu 1000, hodi orienta ba nia membru na'in-rua, DM no LL, hodi fa'an fali kupon ba ema, nune'e sira na'in-tolu bele fahe osan, tanba arguidu BDS presiza osan atu bá haree nia oan iha Surabaya, Indonézia. Ba kazu ne'e tribunál marka fali ba loron 8 fulan Abríl tinan 2026, hodi rona alegasaun husi Ministériu Públiku. Santina de Jesus, Romaldo Neves, GMN.